Maya payabak po kay kayungan. Kingal do iti pagmasosyon tayo ang salunidad ng Santa Monica. Kambeda po din kaya katamo pa sariling kapag nasan kaniting misa, pakiabetala naman po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po din kaya katamo lay sponsors, the Senior Deputy Speaker Congressman Aurelio Dong Gonzales, Senior Board Member Micah Gonzales, Mayor Rodencio and Mrs. DC Gonzales, Dr. Jonathan and Attorney Maria Angela Pangan, Vice Mayor Susana Sait Siron, Councilor Dexter Collis, Councilor Romeo Paibyab, Councilor John Paul Gosun, Councilor Trina Guevara, Councilor Rex Calma, Councilor Alan Onofre, Mr. Nestor Pineda, Mr. Bani Bautista, Sally Seller and family, Oliver and Marilyn Torres, Agnes Canlas, Luis and Betty Rivera, Rodencio and Rebecca Tongkab, Mr. Chris and Mrs. Rona Gomez and family, Hector and Myrna Quezon and family, Jose Pepe Hison, Hector, Anita Carlos and family, Monet Gutierrez, RNA and Arcare Pharmacy, Anto Kayanan, Eduardo and Benelisa Manarang and family, Dael James Diwa, Corazon and Nathaniel Hall, Maria Edna Alvarez and family, Dison family, Gilbert and Monet Sanchez and family, Mr. and Mrs. Rico Mendoza, Irma Reyes and family, Mr. and Mrs. Ocelito Briones, Tess Dison and family, Samantha May Manaloto, Teddy and Alma Paras and family. Kapasalamatan da naman di magmasusi king aldodang kibaitan di Eliana Barsabal, Juanito Changcoco, Malvin Manarang, John Lloyd Yusi. Kapasalamatan di magmasusi king anibersaryo ning karelang kasal di Orlando and Gemma David. Special intention, Deeds Anita David and family, Engineer Jesus Fonsalan, Mayor Teddy Tumang, Villamor and Resalina Tolentino and family, Astrid Olivia David Nota, Sean Joseph Mercado, Jeremy and Jennifer Fausto, Federico Mandap and family, Gemma Lumba, Ning Torres, Rainier Martin Macalino, para kimalalagwang kapaldanan dari Marion Torres, Mark D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Megan Centeno, Felipe at Corazon Pajardo, Nelson and Severina Sun, Father Sotero Yutuk, Melvin Rempillo, Feli Ortega, Jeng Oxial, Brother Pat Ahos, Mark Antonio, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Michael Alfaro, Espirijon Kayanan, Natividad Perez, Bianca Marie Santiago, para kingalananggang kapainawan ng kaladwa dari Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Alfredo Senior, Barbara Angel, Senon, Agapito, Maligaya, Victoria, Corazon, Rocco, Ising, Susing, Remedy, Angelo, Ernesto, Magno, Bienvenido, Virginia, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Giancarlo, Monet, Monica, Monsignor Antonio, at ding maldang kaladuwaking purgatorio. Yung kiyakatamong kapag masusyan, panimunanay po ng kiyakatamong Arsobispo, Lubos Kagalang-galang, Florentino, G. Labarias, Didi, kambena po ng kiyakatamong Arsobispo Emerito, Lubos Kagalang-galang, Pasiano B. Aniceto, Didi. Para
Kilakinig po ang puning anak ang puning Espiritu Santo, yung kapayapaan ng Ginoo manatili kay kayo. Kaya ko ng kapatid, balang mititipon tamo, banyang pangtaya, yung banal misa, may itong amin ang tamo, may kulang tamo, may kakasala tamo, palpikasala tamo. At ulimbalo tamo yung kakatampa, may kasala, panagkat na kayakatamo, ng kayakatampatro ni Santa Monica, ya pinitang may papanalangin tamo, may sahop-sahop, para bang kanita makapagbalik tamo loob, hingapong Ginoo. Kanitang pamikatagon, nahitamo yatami king dalan, ban magbalik la loob, hingapong Ginoo ring aliwa. Kanitang pamikatagon, nahikitamo yung kakulangan din ng aliwa, imbes na so pantala, pigsisti tala at pigchismis tala. Ini, makayakma, king biyan ng Santa Monica. Nyasat, kabang manyatang patawad kaya nga pong Ginoo, buklat na rin puso tamo. At doon tamo yung grasya, yung kayang lugod, at yung kayang pakaludo. Ginoo, ikayong ginawa kang Santa Monica ang uliran ding talasawa, ding ima at ding may pado. Ginoo pakaludo. Ginoo, ikang may kapagbayo loob, karing dakal ang malilili, kapamilataning matimyas mong lugod at alang kupas sa pamanalangin, Kristo pakaludo. Ginoo, ikang minantabi kang Santa Monica, king kayang pamanalangin at pamagkasakit, ban apagbalikan na loob, yung kayang asawa, ating katwangan, ating kayang anak, San Agustin, Ginoo pakaludo. In Diyos sa mayupayan, totoo pakaluluan na katamo, at yung papatawad na rin kasalanan tamo, itala na katamungan sana kimbiye alanganga. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. O Diyos ng pakalulo, tala pamatula ka ring malungkot, tigilan na ka ring luwanang Santa Monica, bana konverti may San Agustin, king kasalpantayanan kang Kristo. Kapamilatan din kayang panalangin, sopan mo kaming kumulot, karing kay kaming kasalanan, at makatuklas king malugod mong pamamatawad. Iti ka na doon may king kapamilatan ng kinume Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyat magaring kaya abe mo, king kami itong aning banal na Espiritu, beto mo king panga Diyos, manggaman king alangang ka. Pamamasang ibot, king libro ning Ecclesiastes. Wanya ing lalaking ating asawang tunay maganaka, midobli labilang dingaldono. Ing wagas a babayi, yeng tula ning keyang asawa. Ing lalaki, alalabas no king kapayapan, ding banwang miraragdag king bieno. Ing mayap a babayi, metong yang maragul akalam, ami pagkalub, karing lalaking ating takot king Ginu. Mabandila man o kalulo, manawala panamdaman, king sablang panawon, parati lang makatiman. Ing kahinhinan na ning babayi, yeng ligaya ning keyang asawa, ing gelinga ng mirapat dapat, yeng pasikan lalo, king asawa na. Ing babahing tahimik, metong yang kalam, ay bat king Ginu, at ing mayap ng kaugalyan, alang akatulid alaga. Ing babaeng malinis, dobli ing bendisyon adaralana. Ing kawagasa na puso, alang akasing ulaga. Mengari kingaldo asisibut, karing bundok ning Ginu, ing legwan na ning mayap asawa, king maayos, apami bale-balena. Ing amano ning Ginu. Ginu, pakiramdaman ming awos ko, at ing pamanyawad ko, king sawop mo. Ginu, pakiramdaman ming awos ko, ating pamanyawad ko, king sawop mo. Ginu, pakiramdaman ming awos ko, ating pamanyawad ko, king sawop mo. Iba't king kalalaman, daraing kukeka o Ginu. Ginu, pakiramdaman mo yung kadalungan ko. Malugod mo sang tingiran, ining siwalang kaklis kapatawaran keka. Ginu, nung ika tatandanan mo rin kaya kaming pamikasala, ning kaya Ginu ing mitagan. Dapat kaya ka at siyo ing pamamatawad, ban keta mikatakot kami kaya ka. Mamaus ko king Ginu, mamaus yung kaladwa ko, at atin kong tiwala king keyang pangako. Ing kaladwa ko, manayaya king Ginu, migit king maligagang pamanaya ning bante, ang gaking panyatang ning munag.
Manaya ka king Ginu o Israel, uling king Ginu at siyu ing pakalulo, at ing malam apamangabos. Ya mismo ing mikakabos king Israel, king sablang pamikasala na laban kayo. Pamamasang iba't, king mumuna ng sulat San Pablo, kang Timoteo. Dinan mong dalan ing kadalungan da, ring babaying mebalo. Nga kuwari, ring mebalong alang tune a panaligan. Nung ing metong ababaying mebalo, atin niyang anak o apo, paboren mong ilaring mumunang diling, mabiyasang gampa, king banal akatangkulan da, karing sariling pamilyara. At mabiyasang mablas, king utang danglub, karing karelang pengari at apo. Uling iti, ing karapat dapat, king arapan ning Diyos. Dapot ing mebalong lubos mengulila, at alang apanaligan metong man, ban lumingap kaya. Alayang aliwang asahan, nunemo ing Diyos. At aldo at bengi, lalabas na ing panahuna, king pamanyaws na king Diyos, tungkol king kailangan na, at adwana ing kayang kasaupan. Ing mebalo namang magpasasa, king pamibiyebye mipnong kalayawan. Antine waring mete, agyamang masikanya pa katawan. Paganakamongan iti karing sablang babaying mebalo, banketa, elamatatya pamibiyebye. Ninuman e biyasang sisikaso, karing sarili ng kamag-anak, lalo na karing galamening sarili ng pamilya. Paying gulot ne king kasalpantayanan, at may kitya pakarokan, kesa king metong atawong alang kasalpantayanan. Para miyabeya ing metong ababaying mebalo, king listahan ng iglesia, para karing mebalo. Sukat eyami baba, king edad ayana mapulong banwa, may katamisan yamu, may kiyasawa. Sukat babae yang pikabalwan karing dapat ng mayap, at balunong inanad masalese, ring anak na. Biyasa yang tinanggap, karing magsantong king pibale-balena, balunong inos abitis, ding banal. Biyasa yang minyesaw, karing atsu king kalipitan, at may kilawukya, king miyayaliwang, pamanyapat mayap. Ing amano ting Ginoo. Manintun kayo at manakit kayo. Maus kayo kimpasmul at mibuklatanan kayo. Alleluia, alleluia, alleluia.
ing ginumuntabeya ke kayo. Pamamasaking maya pabalita, agpang kang Lucas. Eme lambat kay bat na dito, Jesus mintaya king meto nga balen, amayayawos na im. Kaya beno ring kaya nga lagad, ampon din taong tutong dakal. Inyang milalapit ni king pasbol ning balen, mi paintago na tinya nga sa salubungan na libing. Ing mete, lilibing dayapin ing kabubugtungan ng anak, ning metong ababaying may balo. Marakal dakal lamurin, ding kabalen ng makipagnugot, inya nga tangalaneng ginu, ing may balong kematen, betagkilyang binakapanamdaman, at nga na keya. Eka, enaka tatangis. Kay ba't linapit siya at tela ni ing langkayan, at ding taong mamitbit may mandala. Jesus nga nang minyabi, bain tao, yuyutos ko keka, mibangon ka. Mibangon niyo ing mete, at migmulayang migsalita. At binalik ni Jesus kang imana. May nga takutan lang mo makanyan, makanyan-kanyan ding sabla. At nga nang pupuri king Diyos. Lintoya busal tamo, ing meto nga maulang profeta. Delawane ning Diyos ing kayang balen, ban iligtas ne. At iting balita tungkol kayo, mi kalat king kabilugan na Odeya, at karing lugal ang makapadurot Odeya. Ing maya pabalita ning Ginoo. Manatili kayo pong makatalakad. So, milabas na naman po yung pabanwa at may kitikita na naman po, piyesta. Piyesta na din kay katang patron. Metong siguro ako tang tamo, ba't kaya tintapang patron? Po. O ba't kaya din kay katang parokya, din kay katang chapel, o tatin lapang patron. At nuluyan tayo po yung amanong patron, padron. Ano po. Mangailangan tang padron. Mangailangan tang tutukyan. Mangailangan tang pialimbawanan. Yapin po po ang mga binyag tamo at yung tamong tegawan. Ek po balo, nung kitang yung karempe nga riyo, ba't detang tegawan, no, detang pinilira. Uling, den tegawan, tatalakad lang ng mga timong padron kay katamo. Tutok yan. Kami po kanita rin, kami pamiro la rin yung kapatid ko. Ika nga na niya, kalasing ka kasi integawan mo, kalasing niya. So, mo kini at pasalamatan tayo nga pong king kay katamong patron, king kay katamong patron, niya pili Santa Monica. Ding santo, potang pupurian tala,
Potang magpiyesta tamo, kikilalanan tala ulaga, imumunatan dapat din ang pansin, aliwa naman talaga ila. Imumunatan din ang pansin, yapin nga pong giro. Uling yan ang ikakatular, rempat, deng santo, papakit da kay katamo, patutuan da kay katamo, nung nano, ingagawa na ng lugod na ng apong gino. Dumakanano, patsi nga pong gino yung peborentang may gobra kimbietamo, o yan ang malyari ng gawan kay katamo. At o yan mo naman, yung panagkat na kay katang Santa Monica. Dumakanano yung apong gino, may ni gobraya kimbiena. Albring ka din ang pansin, imbinggitan ko ng din ang bayo, tamo anyang mag-umpisa tamo. O tapong bitipun-tipun taking misa, mag-umpisa king mag-celebrang pariya yan, obispo yan, papaya yan, ang gana kitang pekamalating diling sisimba. Abi-abi tang kikilalanan harapanan ng apong Ginoo, alata nga pagmaragul. Uling, palpikasala tamungan. Palpikasala. Nang kay uling nga tayo papansinan ninhi, nang kay makatula, potang akit talang magkamali nga liwa, kalyan tala po. At nang kay gagawan tapang istorya. Gagawan tayong pulutan, bisabyan-sabyan, yung kamalian. Yung antikaniting attitude, yung antikaniting panugali, yung agkatan ng Santa Monica na dinantamong pansin. Kaya, ding mismo nga kayabi na king familia, magumpisa kayo ng kayang katwangan, kayo ng kayang asawa, ang pore ng anak na lalo na isa na Agustin. Dakal mo namang kamalian, dakal na kakulangan. Dapat, yung kayang lugod at tiwala king apong Ginoo, yung ming ibabo. Parabang kanita yung pagnasana, yapin yung pamagbalik dalo, conversion king apong Ginoo. O yan, yung kayang gewa. Ining ebanghelong kay katamong dimdam, anti mawaring simbolo, ning megimbiena mo naman Santa Monica. Misa ni Jesus, kabang maglakbela, kaya berin kayang alagad, linublaking meto nga baryong mayaws na in. At karin, atin tatangi sa meto nga may balo. Ining kayang anak meteya. At anyang akit ni Jesus, lipitani, at sinabi na ikatatangis, yung anak mo, may pa si bayo. At tutupin, may biyayang pa si bayo. Bala mo mawari, ining ibanghelo nga inipaganaka na kay katamo, yung milyari king biyenang Santa Monica. At mawaring metong ng anak, i Agustin, metene. Metene king kasalpantayanan. Uling miyayaliwa, yung kayang dininan pansin. At ining kayang dininan pansin, yapin ng kaya sarili. O ining burina, o ining burinang daptan. Itutunan nini dakalya na manggewang may kapanasakit king lub ng imana. Metong kareti, yapin itang tinuki king metong relihiyon, taliwas king pisyag na ning kasalpantayanan tamo. At haliwa pa ita, at inya pong kayabi, partner, babae. At Santa Monica, ang giyampang kaluguran ng anak na, anyang gewa na ita, tinabi ni kanukimbali. Tinabi ni. Tutu, kailangan tala luguran ting parang tao. Pero itang pikakasama na daraptan, itayata mo luluguran. Yang saat, o yan yung kayang gewa. At agpangpapuking istorya, Santa Monica, ulya na nitang beyata na kayang daranasan. Maging alcoholic yan naman po. Biglasing yarin. Siguro pinaman, uli botang mabaya na niya po. Botang mabaya na indadalan. Kanino ka pasaw? Antunan may San Miguel. Pasaw ka kaya. So yan, dinala na naman king alak. Agpangking istorya. Uning, mi pakamakamaya mo niyang metong karing kaya beyaberang bale. Ausaneng Santa Ana kaya Monica Lasenguera. Kanitaya ipakamakama. At pauli na nita,
may gumpisayang lalong marubdob king pamanlapit na king apong Ginoo. At yung kayang pignasan, yapin yung pamagbalik dalo. Kayang asawa, kayang katwangan, ampuin kayang anak, king apong Ginoo. Agyuna, alina. Uling imbunga na, ing mumunan diling at ing upaya, ban magbalik kalubing metong atao, yapin yung apong Ginoo. Yapin itang kayang tinulong lwa, gana-gana, aliwain pa pagbayo talaga, karinin taong magkaluguran, na naingapong Ginoo. Nuri Santa Monica, making kasangkapan niya, para bang kanita ining Diyos sa ini, pakit na yung kayang alang anggang, alang sukad, alugod. At oyan, yung malyari tang apusan. Malyari tang apusan, magumpisa ka rin kagataong familia. Dumakana nung pagnasan mo, yung pamagbalik lalo, yung apong Ginoo. Din kaya betang familia. At emuking familia, nuneking parokya. Emuking parokya, nuneking kasiping bali. Mag-BEC mo po, ne? At po tang mag-BEC, makiramdaman tala naman, at lalawan, yung pamangailangan da, din kalupatamo, talasal pantaya. Yapin, ala na sigurong peka, masanting, apami pasyag na ning kasalpantayanan, na nipotang yung kekatampag nasan, yapin yung pamagbalik lalo, king apong Ginoo, ding kekatang kalupang tao. Nino man yan, katoliko yaman, o yatalasal pantaya, yung pagnasan mo, yapin may balik lalo, king apong Ginoo. Pero itang pagnasan mo nga itang buri mo nga kilala ng Diyos, akatagmuna rin taong ini kapamilatan mo. O yan nga tagpuan ng San Agustin. After some time, ikit ning Diyos, kapamilatan ng pamipakit ng lugod ng kayang pengahari. Metong yapong panagkatini kaya katamo. Masanting isisimba. Masanting manyad patawad king apong Ginoo. Pero, lubos mas masanting nung inimpag na santangay ni kay sarili tamo, yan naman impag na santamo, karing kalupatamong tao. Ni inuman nga may karanas pa, kingalanganggang patawad ang lugod na ningapong Ginoo, etaya intindihan, Santa Monica. Etamo ang intindihan, inimpag na san, ang magbalik lalo, kin Diyos, den kalupatamong palpikasana. Nya sa ating mumunang panagkat na kay katamong Santa Monica, ya piningkilalanan personal ing lugod at pamamatawad na ng apong Ginoo. Uling Santa Monica, ya mo naman at inya namang kamalian. Sabi ko napin, dinala na king painom-inom. Nepo, kapna mo, may nabu kareng aliwang lalaki. Siyempre po, tang malasing ka po, wala na kang direksyon. Pero lingapong kinumanigo, braya kim biyena, makanya ng penamdaman, ing lunos at pakalulo na ng Diyos kaya. At uyan niyang pignasana, karing kayang katubali. Uyan niyang pignasana, karing kayang kalukuran. Metong po panagkat na kay katamo ng Santo Papa, metong karing kayang sinulat, I think the joy of the gospel yata ita, sabi na makanyan, potang atin tamong personal, akaranasan, kingalanganggang lugod na ng apong Ginoo. After doing everything that we can, then we end up believing, after all, we are so loved by God. Sabi na. Potan depatan tananganing gana-gana. Pauli ning ara na santamong lugod at pakamal na ning apong Ginoo kay katamo. We can be at peace, believing ing apong Ginoo kalukuran na katamong kalukuran. O yan ang making diwa para kanako ning biyenang Santa Monica. Giyawa na nga niya gana-gana at iya minurong. Huling balo na aliwa naman niya magligtas nune ing apong Ginoo. Buri kayo pong panagkatini kayo na metong amaragul pong problema ngayon
all over the world, lalong-lalo na po kanong kaya Pilipinas, yapining cyber sex kareng anak. Dumakanan ding anak liletratwan dala, papakit dala, keng internet, at dining karelang customers, kareng aliwang bansa, padalalan Gcash. At ninong gagawa kanini, pengari na pa po. Pengari. Ima, tatang. Wata kanong mumuna, payalbe-albe dala pa. Watang melamba na, of course, kay baneta dinan dala. Dining mag-viewers. Kay bat na ita, tutuki, o sige, lakoming kay kang pambabo. Dining anak po. Dagdagan de kanita, itambir. Then, potang lambat bagya, totally, ala na lang malan. Nasakit na pa ito diyang anak lang malati, they are involved in sexual act. Huling masmal in Baviera. Makapuputa ko na nyo ko, ikit mo yan namong, eko po ikit. But well researched. King UN, ang poretang, bintake katamo na mag-advocate. Ilagyo na po itang karelang grupo Cyber Guardians. Betong po kareng dakal kanong gagawang makanyan kay katamo. Pampanga. At hemo balo, uling lang kayo siping niyang bali. Uli pong king kwarto. Makalungkot. Pero waman malilyari ni ilugod na ni nga pong kino at tsuyang at tsuken. Betong sigurong kay katanggawan kaniting kaurasan muna pangaditala. Pangaditala lalong-lalo na rin ang gagawa ka rin ni na pingari. Na sana akit din karelang dangalan. Kapamila taning karelang pamagpawas. Ban mag-obra. At talaga gamitan dining anak. Nang kayo po, watang pisasabihan ng makanyan, agaganaka ko niyang malati kami. Diyan pong manok. Nang kayo kasaman bilareta sa eseneng manok. Uling nang kayo, watang silon, miyunan ka kayo. Manok yung mamanga nebun. Akanano rin ebuna. Ako po aganaka kayo watang impengari. Nakakit yung pamipawulaga karing anak na. Doon ay gagamitan na lang. Wala mo manok yung mga ebon. Kaniting kaurasan, agkatana katamongan, ng kay katamong patron. Na, yung kay katang kasalpantayanan, dapat itulak na katamo naman. Spansupan na rin nga liwa, akit ang karelan dangalan. Akit ang pamipawulaganan ng apong Ginoo karela. Abi-abi tapong mga di, at abi-abi tang makiramdam kay apong Ginoo nung nukari nakatamo, ausan, bangkanita Canberra ring santo, ampoy Santa Monica, apangki na yung upaya na ning kayang lugod. After all, busal ng nanumang kasalanan, busal ng nanumang karokan, in the end, the one who has the last say, yapin, yung apong Ginoo. Sadyata na lang rin kay katang sarili at tahimik tamong mahus king apong Ginoo. Patasanan tanggapan tayo king banal na Eucharistia, king komunyon, tahimik tang makiramdam kaya. Tahimik tang makisabi kaya. Tahimik tang adwan. So, nakatamo naman sana, di na nakatamo king diwa, apipakit ng Santa Monica. Impagnasan, yapin yung pamagbalik dalup kay apong Ginoo, ring kalupatamo palpikasala. Abeyo ko pong pangadi, abeyo kayong pangadi, ikaming pari, ang poyapuseto, ne po. Santo kaming kalupayo, but saints in the making kami po. Saints in the making, tamungan. You are in the process of becoming saints. May papangadi tamo. Para bang kanita misa ni Elduaki, tamang kaganapan na ng kabanalan, harapan na ng apong Ginoo. Amen.
ikan papaganda mo. Yapon ni Jay. Ipasyagta mo pong ining kaya katang kasalpantayanan, sasalpantaya ko, King Diyos, ipang mayupayang tuto, ilalang King Banuat Yato, at kang Yeso Kristo ang anak ng bugtong nga ginutamo, pingagliking upayan ng Banal na Espiritu, ibayit kang Nuan a Mariang Virgen, di nasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako King Cruz, mete at migutkut, tinipaya ka ring mete, King Katlongaldos, sinubliang mebie, Pepaitas siya banwa, makalukluk ka na ng Diyos, ipang mayupayang tuto. Iba't ka rin magbalik yan naman kiti, ban mo kong ka rin mabiyem pong mga mate. Sasalpantaya ko King Banal na Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamak ding Santo, King Pangapatawa na rin kasalanan, King Pangasublirang miring mete, at King Bie Alananga. Kaluguran kong kapatad, mitipon tamo, ban magmasusi king misteryo ning kikatang kaligtasan kang Heso Kristo. Adwan tamo king Dios ingipata mo, king ibuklat ne para king mabilog ayato, iting sibol ning biye ampong kanwanan. Ing kikatang ipakibat, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka rin sablang mitagulaling karing sarira kin Diyos. Banso pa na lang maging tapat kareng karelang pangako. Manalangin tamo king Ginoo. Para king kapayapan kareng bansa. Ban in Diyos, ilako na king yato imbulensya at busta na katamong sumuyo kayo king kalayon. Manalangin tamo king Ginoo. Para ka ring matuwang magdusa, pahuli ng pangainipan kimbye ampon sakit. Ban mantingnan mila, kapamilataning pamaglingap mi. Manalangin tamo king Ginoo. Para kaya katamo ngang makatipon keti. Ban in Diyos, turuana nakatamong gumamit masalese, karing mangayap abage, binye na kaya katamo. Banlalo da katamong alapit kaya, at karing alanganggang kanuanan, at kayang pangako. Manalangin tamo king Ginoo. Oy pa, pakiramdaman mo ring panalangin ing kaya kambalayan, pagkalam mo kaya kami ing paisip mong aduan mi kaya king kasalpantayanan, iti aduan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amin.
Kalukuran kapatid, malalangin kayo. Kaniting kayo kakundaon, matanggap harapan ng Diyos ang pamayupayang totoo. Pamimiglalang, iting sakripisyon daraon mi, king kapigaganakan kang Santa Monica, yatad na sana king kakambalayan, king kalam ng pamisan metong at kapayapan. Itaw dun mi, kapamilatan ng Kristong Ginumi. King Ginu manatilya kay yat na yula rin pusoy. Pasalamatan tayong Ginu at Diyos tamo. Tunay ping karapat dapat at matulid, sukat at makakapos. Impasalamatan da ka, king sablang pinantit at numan ka rin. O Ginu, banalig pa, mayupayan tutu at alangang Diyos, kabamparang alanbiya i Santa Monica. Babayo ming Santa Iglesia kimbalang panahon, kapamilatan ng pamipaltomong lalaki at babayang makapasubali king kabanalan. Papiye patutu king kakangalang kupa sa lugod. Agaganda kami kapamilatan ng birang bayani at susupan ng kapamilatan ng alang likat ng panalangin, ban maging mapiye kaming tanda ng magligtas mo kupaya. Uli na nita, kami rin sa blangkora ng anghel karimbanwa, daralit kami king kakalikaya, alantok ng ngamingan kakanta. Ikapin ng banalo kinu at imetolelangan matampa na kapupurian. Uling kakapamilatan ng anak mo, Yesu Kristong Ginumi, at yung upayan ng banal Espiritu, pagkalaman mong bing sabla, layon papanalan mo. Alakantok ng mititipon kimbalayan mo. Bangkit naman abat king kaya slag na ningaldo, ang gana king kayalbog na, indali sa daon miyang pangyakilakyo mo. Uli na nito Gino pagparadong papanalan mula sana king upayan ng kekang banal Espiritu, dating ay nadaralanit daraon keka, ban makawalang katawan, ampong daya, ng kekang anak, Yesu Kristong Ginumi, ang minutos ke kami, king pagmasusyan milareting misterios. Uli nga mismo, ganitang benging mipagtaksilan niya, kinwani yung tinapi, at pasalamatan na kat pinuri. Piraso na yung tinapi, at binyeni iti ka rin kayong disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikayungan at kananye. Iting kanakong katawan, amidawon para kay. Makanyan mo naman kay bataning apunan, kinwani ang kalis. Pepasalamatan na kat pinuri, at binyeni ka rin kayong disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikayungan at minong kayo kaniti. Huling iting kalis ng kanakundaya. Hindaya ng bayo at alangang tipan. Ami pupo para kay kayo at para karing sablang tao. Banketa, may patawaran na rin kasalanan. Daptan nyo iti, kimpamigaga na kayo kanako.
Pasyag tayo ngayon ng misteryo na nikasalpantayanan. Inyang ining kaganakan mo, Ginoo, makaligtas ng pamaylas at kamatayan ng anak mo, maligayang pamanyubli ng bebe, at pamaitas na banwa, at lalo makasadyang salubong king kadwa ng panyatang, daraon niya kay kabilang kapasalamatan, iting mabiye at banal na sakripisyo. Balikdan mo yung pagkamuha mo, ing ayin ng kayang Santa Iglesia, at kilalanan mo yung may daon kimbiena, apauli ng sakripisyo ng kamatayan na birian mo kami ngan misut keka. Pagkala mo sana, king kami ngan may pasiknangan, king katawan at daya na ning anak mo, may kapmon kami king banal ng Espiritu, at maging metong kami mong katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawin na kaya nang maging metong mong alang hanggang daon keka, at ang pariyaya na kaming mirakayanan king pamimnan din kaya kang banal, una kang benang na Maria kapilman piran, ay doon Diyos, kabenang San Jose, at yung mga apostol at maligayang martir, kabenang Santa Monica at San Agustin, ay sa blang banal, malin pamamilagan na, manalig kaming mirinan kasapan na lang patanat, king harapan mo. Pagamuha mi o Ginoo, itisan ang ayin ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan at kaligtasan, ding sabla, at king mabilugayato. Pasiknangan me king kasalpantayanan at lugod, ing Santa Iglesia mong kasalkuyan maglakbe ket king yato. Kambe na ning kangalipan ni Francisco, ake kaming Papa, i Florentino at Pasiano, ake kaming Obispo, kambe da rin sablang Obispo at Pari, at ning mabilog balayan, agewa mong sariling keka. Mapamakalulong ipa, pakiramdaman mo yung panalangin iting pamilyang pinulong mong marapkeka. Dunusan mo mga tipunan ding sabla mong anak, nula pa man makasaot. Ting kapatad ming miyango na biye at ting sabla keka, metudtud at memuna ketiking yato. Malugod mo ngan sanang tanggapan king kekang kayarian. Anuno kay maninayang magkamit king lubos mong ligayang alangangga, kapamilatan ng Kristong ginumi, aking uli na. Pagkalub mo naman king yato, ing sablang bage mayap. King kapamilatan ng Kristo, kambe ng pongkaya, ikpangmayupayan tuto, kagom ng banal na Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggamang kingalangang ka. Kami pong lugod ay kapasalamatan, maus tamong ngayon, ikikakatang kalukuran na ipa, at nga tamongan manalangin. Datang ke kami, ing kayan
Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, balikod mo pagkalubing kapayapan king panawid mi, ban king kasopa ning kekang pakaludo, para di kami mikawos king kasalanan, at miligtas kami king sablang kalikaligan. Habang manenaya kami ning maligayang kapanaligan, king panyatang na Yesu Kristong kay kaming talapangapos. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, yung kapayapan lalakuan ko kay kayo, yung kapayapan ko, papiye ko kay kayo, mo sana mabalikdan ni kay kaming kasalanan, nadalawan mo yung kasalpantayanan ni kay kay iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kabuyan mo, ikaw mabibiyat magari, manggaman, king alanganga. Yung kapayapan ng Ginoo, para di sanang manatili kay kayo. Matula tapo ngayon ni ipangkit, ing may kametong tamo king kapayapan ng Kristo. Payapan po kay kayo. Yung kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng yato, doon na rin mayawas king apuna na ng kordero.
Manalangin tamo. Hoy, paming malugod, maranonasanan ding sakramentong tatanggapan mi, kaniting piyesang parangal kang Santa Monica, pagkalubda kay kami ang kabanalan ng kaisipan at katawan, at iatad na kami king kang dibinong biye. Itiadon mi kapamilatan ng Kristong kinumi, lukluk ko po saglit. Ay, among thank you. Pangalan kong kapatid Arcibispo, Most Reverend Florentino G. Rabarias. Palakpakan po natin si Bishop Dong. Kapatid kong paring Conselebrante, kanito katang piyesta, karatang civil official sa Nakatilo Kenny, Komite de Pestejos, pagkamalang kapatid King Gino. Ang libro ng Ecclesiastes, at damdang may basanan sa Sabyana, ang maya pa babae, metong yang kapalaran king kayang asawa, at ang mahinhin at malinis a babae, metong yang tula karimbalang banwa kabaning biye ng asawa ng lalaki. Makanya niya ang lugod ng Santa Monica, king kayang pamilya, lalong-lalo na kang Agustin, king kayang anak, manginlag king grasya ng Diyos, Mama Koya, buring harapan, king kayang kabilyan, makasalanan, kanita sumisiya at miligtas, king kayang kasalanan. Pero yung puso na ng Birhen, niya, puso ng Santa Monica, ay may siralo. Aldoldo, pangatinay kayang anak mayang magbalik loob. Kaya ba ni maghabang panahon, tiblane, ni grasya, ni nga pong Ginoo, Agustin. At binyagya kang San Ambrosio, linubya ka seminaryo, nagpariya, at megong obispuya pa. Nyapin na iya yung ulira na ima at babay iya Santa Monica. At makanyan mo nun pagkanakan ng katawag ng Ginoo niya sinibli ang mebe, anak na tanga doon disipulos, kaya benang pupunta Emmaus, kaklaki buntok, wari balo king anak rin ng tao, dumalay pang kasakitan, baya lungog king kayang ligaya, kaya katang biyepon ting Kristiyano, makanyan mo naman, duwalan tang kasakitan, sakripisyo, kaligalingan, kapag subukan, at may aliwang mga bayat na sitwasyon na ning biyeta. Pero, bigagan na ka, yung kaya katang kasakitan, may alilidyang tula, at pangadita mo po, ikaw tao, king Parokan Santa Monica, yung dagang babay, kaya ting parokan nga iti, apusan de, yung kaya katang patron. Santa Monica, baya pa babay, baya pa pengari, at maya pa Kristiyano. Alang patugot, babaya pure, ampon kapasalamatan, King Ginoo. Magrasyang abak po at maligayang kapiestan kaya katamungan. Kumusta kayo po? Masaya po, malugod. Pasalamat kami po. Kaya kayong sabla, pesitagon, kaya ning kapiestan iti. At marakala salamat. Karem pong kaya katamo pong kabalen, bisita. Then kaya katamo pong manungkulan, king bansa tamo at balen. Senior Deputy Speaker, Congressman Aurelio Dong Gonzales. Senior Board Member, Micah Gonzales.
Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Vice Mayor Susana Sait Siron, Councilor Attorney Maria Angela Pangan and husband Dr. Jonathan Pangan, Councilor Dexter Collis, Councilor Romeo Payabyab, Councilor John Paul Gozun, Councilor Trina Guevara, Councilor Rex D.L. Calma, Councilor Alan Onofre, Mr. Nestor Pineda, Mr. Bani Bautista, at ang egan-gana pong manungkulan at magsilbi kayong kakatamo pong balen. Lubos niya pong pasalamatan, lalo-lalo na po kayong pamipaulak na po kayong imbitasyon tamo, ban makyabe, manimuna at maksanmetong kaniting aldoning kapiyasan ni Santa Monica. Ing lubos kagalang-galang Arsobispo Florentino G. Lavarias, DD, Arsobispo ni San Fernando, Pampanga. Kakatamo pong Arsobispo Emerito, Most Reverend Pasiano B. Aniceto, DD. Dahil pong kakatamo pong Amongs, Most Senior Edgardo Pangan, Reverend Father Edgar Calma, Reverend Father Angel Amir Gamboa, Reverend Father Edgar Calma, Reverend Father Arnie Serrano, Reverend Deacon po, Father A.J. Cruz, Aisen John Cruz, Kabalentaya po. Popureng, dengue gana-gana po, kaya betamo po timpong deacons, po seminarista. Pasibayo po, masayang kapiyasan, at midinan tamo pong maragul, akalam kay nga pong Ginoo, iting pali na ning panandaman tamo po, yapin ning pali na naman ning lugod ning nga pong Ginoo, kayong pamisasan metong tamo po. Kambye na po ning kabilugan na pong manungkulan naman po kayong pisamba na panimuna na po ning kakatamo pong parish priest si Reverend Father Arnie Serrano, yung pong Parish Pastoral Council, lakos ang gugunyat po kayong liturya, panimuna na pong Brother Kuya Jonathan Panganiban. Dahil pong kakatamo pong Parish Finance Council, panimuna na po rin ni Asamoy, Kuya Chris, and Ate Rona Gomez. At din pong Fiesta Committee 2024, at dito pong, gana-gana pong lay sponsors po, mag-umpisa po ketang tipan aven, ang gana po napon, at ang gana pong ini, rin may mag-offer, din pong Migsilbi, choir, nights, din pong EMDC, din pong Asheres, and mga kolekta. Dakal salamat, abi-abi kami po, pasalamat kaya kayo, at maragol po apong dong saup. Kaya kami po, itang binalik yung kami po, itang kaya kami pong kapasalamatan kaya nga pong Ginoo, kaya pigkalaman na kami pong padron, Santa Monica, Pialimbawanan, making BME. Pasibayo po, Maya Pakapiestan, Viva Apong Monique. Dakal salamat. So tamo mo naman po, kayong kilalanan tamo, dinan Maya Paworas, ilapin din pepanwananan ng apong Ginoo, the blessed of God, alang aliwa na rin pakakalulo, na lalong-lalo na rin at tsukem busal tamong ini, ikilalanan mi po at paulagahan mi yung pamakyabeyo kaniting kayabakan. Madalangin tamo. Yung Ginoo tabi kay kayo, ito ko ilarang puntukyo at manigapuking bendisyonan ng Diyos. Yung Diyos ay iligaya tulad rin sa Blang Santo at yung kapigagan na kankarela, yung pagmasusyan tamong ini, yung kayang kanwanan, manatilisan ang parati kay kayo.
Ipanalangin na ring santo, ikabusta kayo sana king kasalukuyan na dewakan, ikalimbawa na ring banal, apami biyebye, yarabdala sana rin pamiisip yu king kasiwan king Diyos at karing kaparang tao. Ing banal ng iglesia ng Diyos, magsayaya, kinding kayang anak kasanmetong dalaring santo, king kapayapan alang kapapusan, beras kayo sanang makiraki karela, king sablang tula, king balining malugod tamong igpa. At yung mayipangin ko ng Diyos, bendisyonan na kayo nga, ni igpa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Iting misa daon tane, umeta na ngayon king kapayapan, Alleluia, Alleluia. King Diyos, King siwala namin iramdam ka, asawang uliran ng mawagis, Panginoong uliran ng kapalis. O
Inamuke ang tinanak mo, ikayapan mo kay nangyayara, inupan ng Diyos mo kay tanga. O patulunan ni Santa Monica, ilapit mo kay King Ginoong Sara, pasalan ka panayan ni, balik kami ng lismi. O pansintan ni Santa Monica, ituro mo kay ikay na pusa, ipanalangin mo kay sana, o induling Santa Monica. Ikang milawsing Birhen Maria, Malausok na may kiramdam ka, kapasnawan kay kayang bigera, insintas sa ibaba't ingawakana. O patulunan ni Santa Monica, ilapit mo kay King Ginoong Sara, pasalan ka panayan ni, balik kami ng lismi. O palsintan ni Santa Monica, ituro mo kay ikay na pusa, ipanalangin mo kay sana, o inuwing Santa Monica. Ikang pintakasing Baleni, Balen, Mexico, karatunan mi, kapayapan naman sa magkari, magikalubon naman sa parami. O patulunan ni Santa Monica, ilapit mo kay